Maliʻa nō kā i hāwele ai ka ua lei koko ʻula i ka pali o Puaʻahuku i kēia lā, wahi a ua kahuna nei i pane aʻe ai iā ia iho. E kāʻeʻaʻeʻa mai i ka hiki mai, ʻo wai lā ke kupu ʻo ʻoe e nei aliʻi? Akā, makepono kā hoʻi ke kino o kuʻu hānai, ʻo ʻoe ke kāne. Ua pau aʻela ka hana a ua kahuna nei, hoʻihoʻi akula kēia i kāna mau mea paʻahana a ko lākou mau wahi kapu. Waiho ihola, a laila, haʻalele kēia i kona wahi pupupu hale, a hele akula a ka hale o nā mākua o ke aliʻi wahine ʻōpio. A hōʻike akula ʻo ia i nā mea a pau āna i ʻike ai ma kāna ʻoihana no ke kāne a ke aliʻi wahine e pili aku ai i kona kino. Ma kaʻu ʻike, wahi a ua kahuna nei i ʻōlelo aku ai i nā mākua o ke aliʻi wahine ʻōpio, he kupua nui kēia kāne a ke aliʻi wahine, mai, mai kūkulu mai o Kahiki. He akua ma kekahi ʻano a he kanaka nō hoʻi ma kekahi ʻano. Ua ʻike wau i kona mau ʻano a pau ma ka, ke kahoaka. He uʻi, he hiapaʻi ʻole no ka nani a me ka maikaʻi. ʻO kona inoa koe, ʻaʻole wau i ʻike. Akā, manaʻo naʻe wau, e loaʻa ana nō iaʻu ka ʻike ma ka moe ʻuhane. A ʻo kaʻu e kaoho nei iā ʻolua, e oʻu mau haku, e nānā kākou i nā hōʻike ʻana a ka pō no ka inoa o nei aliʻi nui. Inā nō hoʻi e hōʻike mai ka pō iā ʻolua i kona inoa, pono nō. A inā nō hoʻi iaʻu e hōʻike mai ai, ʻoe ihola nō. A e haʻi aku naʻe au iā ʻolua, e nā aliʻi haku oʻu, eia kahi noho o nei kupua i luna o kekahi kuahiwi o Hawaiʻi nei. Na ke ʻano o ka pua lehua i hōʻike mai iaʻu, i hōʻike mai ia mea iaʻu. ʻO ia hoʻi, i koʻu ʻike ʻana iā ia ma ke kahoaka iaʻu i nānā mai nei i kaʻu papahana huli honua a huli lani, ua ʻike aku au he pāpahi lei lehua ma kona poʻo. A ʻo ke ʻano naʻe o ka pua lehua, ʻaʻole ia he pua no nā kuahiwi pili kokoke aʻe nei iā Waipiʻo nei. ʻAʻole nō hoʻi no loko o nā ulu nahele o ʻAikū a me Mahiki. Akā, aia kahi e loaʻa ai ia ʻano pua ma luna o ke nā kuahiwi kiʻekiʻe loa, e like me Maunakea, Maunaloa, a me Hualalai. No laila, e aʻu aliʻi, i kūlia kuʻu hānai ʻōpio, a kū i ka nuʻu kapu o Kūʻaihelani, ola kā hoʻi wau ke kahuna, ola ʻolua nā aliʻi, na lāua ke kuʻi lei lei ʻula aliʻi. A ola nō hoʻi ko ʻolua lāhui kanaka. ʻOiai ua kahuna nei ʻo Aniani e kamaʻilio ana i kēia mau huaʻōlelo, ua ʻike maila nā aliʻi haku ona i ka paʻapū o kona mau ʻōnohi maka i ka ʻula. ʻO ia nō ʻoe ʻo ka poaʻina koko e poaʻi ʻia ana ma kona mau ʻōnohi. I kēlā wā i nīnau mai ai ka mōʻī kāne i ua kahuna ʻike nei a mana nō hoʻi o ko lāua nohona aupuni. Pehea lā, ʻaʻole anei e pono iā māua ke hele aku e hui a e hālāwai pū me kō hānai aliʻi, a hoʻoninaninau wale aku hoʻi iā ia no kēia mea kupanaha āu a ke kahuna i hōʻike mai nei? Ua pane akula hoʻi ke kahuna, ʻAʻole hewa ʻo ia, e nā aliʻi. E hele ʻolua e ʻike a e hālāwai pū me ia, akā, i kāhoahoa ʻē aku naʻe wau iā ʻolua. E akahele ʻolua i ke ʻano o ko o kā ʻolua mau ʻōlelo e kamaʻilio aku ai ke kama a ʻolua. ʻOiai, eia ke aliʻi wahine ʻōpio, i kēia wā, ua pā nā maka i ka nani a me ka maʻemaʻe o ke aliʻi nona ke kahoaka aʻu i ʻike ai. Ua lei ua kama nei a ʻolua i ka lei ʻula hiwa a ka moe a ka moe a ipo. Pau kēia mau ʻōlelo a ke kahuna i mua o nā mākua aliʻi o Hina-ʻau, Hina-ʻAiulunui, ʻo kona kū aʻela nō ia a hoʻi akula no kona wahi pūpūpū hale. A eia hoʻi ke aliʻi kāne a me ke aliʻi wahine ke hoʻoliuliu a ke hoʻomākaukau nei iā lāua iho no ka hele ʻana aku i ka hale o ka hānai aliʻi. Kēia hoʻi ʻana a ke kahuna a hiki i kona hale, komo ana he wahi kanaka mai luna mai o Waimea. He makamaka nō hoʻi ua wahi kanaka nei no ua no ua kahuna nei. E, māmā wale hoʻi kāu wahi huakaʻi o ke kaupē ʻana mai nei o ka loa mai ka ua Kīpuʻupuʻu mai. He aha kahi hūhā o ke alo o nā aliʻi o Uli? I nīnau aku ai ʻo Aniani iā ia. Pane maila ua wahi kanaka nei mai Waimea mai. He wā ʻōlelo nui paha kā nā aliʻi a me nā kānaka o Uli e mm, naue maila. Ua ʻike ʻia he mea kupanaha loa i luna o ke kuahiwi o Mauna Kea. He ʻōnohi ʻula ʻo ia ʻo ia nō ʻoe ʻo ka ʻula o ke ahi. ʻAneʻane ʻelua a ʻekolu paha lā o ka ʻike ʻana, o ka ʻike ʻia ʻana o kēia ʻōnohi kupaianaha i luna ponoʻī o ka piko o Mauna Kea. Kūlou ihola ke poʻo o ʻAniʻani i lalo, a ea aʻela i luna a nīnau hou maila ʻo ia i ua wahi kanaka nei mai Waimea mai. I luna wale nō naʻe paha o ka piko o Mauna Kea i ʻike ʻia ai ia ʻōnohi kū, ʻaʻole aku i luna o Mauna Loa a me Hualalai. Hōʻole akula kahi kanaka mai ka ua Kīpuʻupuʻu mai. Ia wā kani ihola ka ʻuhū a ke a ua kahuna nei. A pane maila ʻo ia i kona kōkoʻolua. He mea ʻano nui ʻiʻo akula nō kēnā ao i hōʻike maila iaʻu. I manaʻo aʻela wau e piʻi aku i Waimea e nānā i nā ʻōnohi kū a i ua ʻōnohi kū nei o Mauna Kea. E liʻuliʻu loa ana paha ʻoe i lalo nei? ʻAe akula ke kamahele mai luna mai o Waimea me ka ʻōlelo ʻana aku iā ʻAniani.